Pero luego, cuando se supera la primera,
Ja juunior 1600 klassi võitja krossitööde toovad kehale rallisprindi Kennet Sepp ja Rein Veesalu. Aplaus juunior 1600 klassi kiiremutele. Vanameistrile palju õnne. Teine koht. Nelja meeliste klassis, Ott Tänak! Ja nelja meeliste klassi võitja, Georg Kross! Aplaus neljameeliste kolmele kiiremale. Aplaus korraldajatele, kui siin tõnju kaubas kehale rallisprint ning ega muud midagi, kelle...